Chez le Georges, on a opté pour une clôture naturelle en bois pour garder l'esprit champêtre. Première étape, on a pris nos mesures pour installer les piquets tous les 2 mètres. Nous avons ensuite déroulé les ganivelles le long des piquets juste posés au sol. Nous avons relevé la ganivelle de façon à l'appuyer contre les piquets et nous sommes venus fixer les crampillons juste à l'aide d'un marteau.